shwmae, fy enw I yw E'zzati, fi'n hoffi goginio, a heddi fi mynd I wneud Cawl Wyau. Mae Cawl Wyau yn dod o Brunei a dyma fy hoff recipe fi achos mae'n atgoffa fi o gartre. Hefyd, mae'n really hawdd I wneud. Yn gyntaf, rhowch 1 litr o stoc cywiar mewn I sosban ar wres canolig. Ychwanegwch 1 llwy bwdin o olew sesame. Yna, hanner llwy bwdin o sos soy a'i gymysgu. Wedyn, ychwanegu 1 llwy bwdin a hanner o flawd corn wedi ei gymysgu a dŵr. Hanner llwy bwdin o powdr sinsir yn y sosban. Berwi tan mae stoc yn neud swigod fel hyn. Pan mae'n berwi, cymysgwch y 2 wy mewn bolen ac yna arllwys yn araf yn mewn i'r sosban. Dylai'r wy ffurfio rhiban yn y cawl. Trowch y cawl mewn cyfeiriad clockwedd am 1 munud. Rhoi madach neu unrhyw clysiau ti'n licio. A dyna ni'n mae'n barod. Gweini y cawl mewn bolen gyda sibwn a reis. Amser bwyd! Sut mae cawl? Neis iawn. Mae rhywbeth wy a sinsir. Gobeithio bod chi'n mwynhau y recipe. Mae'n hawdd iawn I wneud e. Hwyl, mwynhau, tara!